Watch this. 看到没有？Pressing down on heavy 第一步，对，topspin 我这 actually 是人家 makes 说 it 防擦 worse. 网了，对，你 The 看 real 这个 secret 时候 is 我的 doing 轨迹 less, 啊 not 是往 more. 往前下方。Have you ever 好，那么 struggled to 现在教 return 一下 high 大家这 topspin 个 loops? 防守 Most 的 players 防高调 instinctively 球的 press 一个 the 普 paddle 遍，这 down 个 or 是很 try to 多 block 球友 flat, and 想 both 学习想 fail. 突破的一个点。 Today 那 we'll 么经过 explain 咱们 why and 前 show 面的 you a 那么 better 多阶 approach 段，那么 using 多 body 进阶的一个训 relaxation 练以 and 后， angle 今天才有 redirection. 信心去 Many people 在 think 大 if the 家 ball 原 has 有的基 heavy 础上 topspin, 去加 they 一个 should just 防守的一 close 个 the 基础。 racket to 那 defend. 么也有很多人对防守的理解会直接一个对应的，比如说它很转啊，我就要压板型去防啊，这个是很多人一个正常的理解。但是从专业的角度来说，我们恰 From 恰 a 相反， professional 要处理你 standpoint, 这 we 种 actually do the opposite. Think about it, 比方 a 说它这 high 个球很 topspin 转，对 loop 吧？ comes 转速 straight 很 at you 快。 with heavy 那么你 rotation. 想想， The spin 你 wants to 直 send your 着， ball 它是 flying 直着来， long. 对吧？高 If you 正嘛， open the 正面 racket 拉， face 对 and 吧？ contact 转， the 它 ball, 要这 whether at 种 the 交 bounce 界，对吧？ point or 那 later, 么 it flies 是会 off 的，你们如果 immediately. 说把板型 You 亮 can 开以 see 后， one 你不 touch 管 and 是 it's 拿 gone. 起跳 So then 点 you 就是 think 建立 maybe 点， I 还是 should 说拿 close 慢 the 点， racket 这两个 angle. 点都容易 But 去 this 对 is 方一个突 exactly 破， why 一 many 碰就飞 players can 啊， never 继续 master this 拉 defense. 拉，对， When you 啊， press 我这 down 样 against 一亮， heavy 一碰就 topspin, 飞了， either you miss 对， the 有这种 ball 情况。 entirely, or your 啊， rubber 一碰 simply 就 cannot 飞。 handle the 那么 rotation. 如果说这个时候你会想，哎，我是不是压一点啊？这个就是什么？你们很多时候怎么调都学不会这个防守，尤其是防转的高调。你看这时候啊一压，你看这种第一个要么找不到球，要么就是什么，直接它太转了，你的胶皮啊承受不了它的这 The 个转动， spin 就超了 exceeds 它 what 的 your 一个物 rubber 理 can 范围了， physically 就 handle, 也 it 不 just 合，它 slides 直接 off. 产生摩 So 擦，它 what do 承 we 受不 do 了。 instead? 那么这 First, 个时候什 learn 么？ to 怎么 absorb 用呢？ force with 第 your 一个 body. 先教你们去用 Second, 身 while 体去卸 absorbing, 力， boldly 你要 open 找 the 到卸 racket 力的感觉。 face. 第 Why 一 does 个， the 第二 ball 个呢， fly 咱们在 long? 卸力的时候训 Because 练， you 你大胆 actively 的 push 把这个 forward. 拍型亮开， Remember, 亮 in 开。 defense, 为什么 your 你会反 arm 出界？因为 always 你想 stays 不断的 relaxed 去 with the 推手， forearm 这 slightly 个是 bent. 第一点，你们非常要注意的。防守永远这个手啊是含住劲儿的，是前臂有点微微弯曲的，永远就也就是三角形 Keep 顶 your 点， arm in a 千万不要这么 triangle 撞过来。 shape. Never 不要 stand 觉得这 tall 是 and 我 reach 先 out 把 to 身体 fight the 站高， ball. 然 That's 后 not 说什么 defense. 伸手去 Defense 对抗 means 这个球 absorbing. 啊，不 Wrap 要 the 我 ball 们 in, 防守 catch 就是 it 防守，我 softly. 们把 First, 手 learn to 卸 absorb 力， with 也 your 就是 body. 包着这个感觉， Watch 把 my 球 body 含进 shift 来。 slightly 也就是这 sideways 一 or 开始教大 backward 家 to 是什么？先 dissipate 把 the 球 force. 接住 Don't 啊。 stand high 那么这 trying 个时 to 候我们可以说身 overpower 体 it. 的卸力。你 Feel 看 the 我身体是什 absorption. 么？我身 Open 体 the 怎么样？ racket 哎， face, 是因 let 为 the spin 往 pass 侧 through. 卸力， This 或者 isn't 说往 perfect 回 yet, 卸 but 力的 it's 这 the 种状态， foundation. 看到没有？哎，我不要说站得很高去跟他对抗，我先感觉卸力，对，卸力。哎，我板它很转吧，我板型很亮，但我不出界。但这个时候不是完美的，我们是第一 This 阶 is 段训练，我 stage 们先保 1. 证 Just 上 get 台。 the ball 那比如 back 说 on the 我 table. 把它卸一下， Pure 那么如果说完 absorption 全 gives 卸 your 力的话， opponent room to attack 比 again. 赛呢对手还 But 是 for 有空间出 training 你力量，但 purposes, 是咱们 that's 这个是 fine. 为了训练 Use your 小 center 改 of 这个 gravity 没 to 关 stick 系 to the 啊 ball, pull it 啊。 back. 我们先把球 Even 啊 top 把球 players like 接回 Lin 来，感觉用 Gaeyuan 重 and 心啊 Fan Zhendong 把球 train 接住， defense in 2看到没？ rhythms. 用重心把球接 First, 住。 they can defend deep to the 哎， baseline. 这个球弧线教大家啊，包括林高远，包括樊登，我们这种顶级的运动员训练的时候，尤其是防守，他们其实有两种节奏。第一个，他们很成熟，可以防底线。那么其 Even 实他们 top 关键时候 players 也 fear 怕失误。 mistakes in 他们 key 是通过怎么样 moments. 训练呢？ They 防守 train by 反手。 defending 正 short, 方时 keeping 间 the 教 ball 大家是 low 把 and 把 close 球 to the 打 net. 短线。 Now, why do 那 we 么 keep the 第一个 racket 点， face 第 open? 二点， If 同 I 样的， close it against 既然 heavy 教大家这种 topspin, the 吸的 ball 这 either 种 slides 亮开的 down 板 or 型， skids 很 off the 简单，我 rubber 们坚持到 surface. 底。为什么呢？ So keep it 你看， open. 我如果 Don't 压的 reach 话，它很 forward. 转，我正 Let your 面摩 hand 擦， follow your 正面拉， body's direction, 横压， absorb to 要 the 么就是 right 这样，要么 side. 就是吃薄 The 皮 ball 打 spins 滑。 forward, 所 but 以说 we 我们亮 redirect 开以后很简 sideways. 单，不要伸手， Once you 身 deflect 体手 rightward, 跟着身体 add 的 a 方向，我 slight 们往 downward 右卸力。 press, just 这个就 slightly 很简单， down 对不 and 对？ to the 它是 right. 往前转，我们往右卸力，它这个球是侧着转防过去的。那么这个时候你往右，我们就不需要说完全吸了。往右以后，我们可以往右下方压一点点，往右下方压， In 这个 this 球就不会 video, 冒 I'm 高， teaching you how 哎， to 它会 block 转，这 against 个 a 就没关 spin 系， loop. 证明我们防 Press the 防过 ball 去的力气 down 那 and 是 to the
right, it 因为 won't 它 pop 拉 up 高了， high, 无 though 非 it 就是 may 想 land 防 short. 出界或者 That's 防高 fine. 球。 The 那么我 quality 们 is 把 there. 出界跟高 Your 球做一 opponent 个 wants you to 为 overshoot 什么 or 呢？我 pop 们 it up, 有一个 so 右 we 下方的 eliminate 借 both 力， by 这个时候 redirecting 是往 force 右侧 downward 用 and 着 to the 削 right. 下去的这个 Instead 力 of meeting the spin 大概是什么 head-on, 原 we 理？ deflect 看 it, 本来是这样对 absorbing 抗 the 会飞， energy 对 and 吧？ guiding 这 it 样会吃包皮。 sideways. 我们 This 这样 makes the 卸力以 return 后， short 往 and 右带一 awkward. 下，这个角度应该 Your 是你 opponent 卸 expects 力 a 往右 high 带一下， ball or a 那 deep 么也是 push, 靠 but 这什么 now they're jammed. 卸力是吧？我 Watch 一 my 吸就把这个球 demonstration 接住了， absorb, 那么 then 我还是不发 redirect. 力，我再卸一下，这个球对手会很难受。为什么呢？他等的是高球，等的是一个往前拱的借力球，那么你一卸，他可能会变短。万一他如果说有这种拉手的毛病，他第二板还不好找点。对，那么接下来给你们来一个正面的示范。
最正确的示范啊！你看啊，看这个球有点像啊，吸住贴一板啊，我不怕它转， I'm 它 not 拉得再 afraid of 转没关 spin, 系。 no 看到没有 matter how heavy the topspin, I absorb it. Watch, I can even defend so short it hits the net. My trajectory goes forward and slightly downward, no skidding. Catch it, stick to it. Now say you pushed long and stepped back, then your opponent loops a short half-long ball. You think you can't reach it. Simple, use the footwork we practiced before. Your right leg drives your whole body forward to meet the ball. Find it, stick to it. Don't reach with your arm. 3 points aligned. Open the racket face, redirect right, intentionally keep it short. Once you have this absorption foundation and don't fear spin, we move to active defense. That's the advanced level. 一样板型亮开，往右卸力，哎，故意的把球防短一点，哎，那么其实讲这么多，你看我有这种卸力的基础，我不怕旋转以后，那么未来首先教大家的一个主动防守就是这种状况啊，主动防就是这种就很进阶的，先 Let 给 me 你们 show 感 you 受 what 一下。 active defense looks like. 对， The foundation for the world-class counter loops you see from Fan Zhendong and Lin Gaeyuan is exactly this principle. They don't just force a counter loop head-on. That leads to reaching with the arm and skidding off the racket edge. Their high quality and consistency comes from boldly redirecting to the right. This is a physics principle, a proven fact. No matter how heavy the spin, even with pen-hold block, don't fight it directly. Confrontation is risky. Redirect right and it works every time. Going left instead, that's essentially a side chop. Now you understand why players can side cut against heavy topspin. The ball comes forward, we deflect sideways. 它很转，往右一样的是吧？我们掌握这个原理就行啊。那同样的，我往左，这个其实往左就是侧切了。所以大家明白为什么人家拉很转的时候，我们能够侧切？这个就是什么？他往前，我往两边。 The basic stick technique relies on your center of gravity. Watch cross-court 2, same thing. Never reach out, never fight the ball head-on. This applies to shake-hand grip as well. Even advanced backhand counter loops start with the same premise, first neutralize. Write this down, step 1 is always neutralize. We redirect to the right to cancel the spin. Notice my ball curves outward to the right. The heavier the incoming topspin, the more my return spins rightward and downward. That's the beauty of table tennis. This is the principle, slightly exaggerated for demonstration. 甚至你看这个原理，它很转，我再这么防，它会更加的往右下转。这个就是乒乓球的魅力，看到没有？大概就是这样一个，我做的夸张一点就是这样的理论。它拉得很 Heavy 转没关系。 topspin. No problem, don't fight it head-on. Going force against force is a coin flip with more errors. Even active counter loops start by neutralizing the spin first, then adding power. That's just one extra training step. But before building volume, master the principle. Practice the relaxation and side deflection techniques slowly first, then gradually add speed. 对，这个就是一个防守的最重要的一些要领跟技巧。